Andiamo con la categoria A. Il secondo posto per Benco Riccardo. Il primo posto è un grande ritorno in quel del nostro Veneto, Costantini Lucio. Ah, grazie. Posto? Alla categoria B.